Бүдүрүйбүт көнөр дуо? Аһыыр утахха ылларан баран киһи өрүттэр дуо? Бүгүн бу туһунан кэпсэтэбит. Эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэрни көрөҕүт. Ыалдьыппыт Светлана. Светлана, дорообо. Үтүө күнүн. Оттон аргыга убаныы этэллэр, бастакы үрүүмкэттэн саҕаланар дииллэр. Эн бастакы үрүүмкэҕин өйдүүгүн дуо уонна хаһан испиккиний? Мин бастакы үрүүмкэни 10 саастаахпар боруобалаабытым. Чисто случайно боруобалаабытым. Остуолга турарын иһэн кээспитим уу диэммит. Оказывается, аһыы утах эбит. Оннук курдук хаалбыта, куһаҕанын билбитим. Онтон мин приемнай ыалга улааппытым. Соҕотох ийэ ииттэ ылан баран ыал буолбута. Ыал буолан баран оҕо төрөөбүттэрэ уже мин бэйэбэр ощущением күнүү үөскээн хаалбыта. Иккис плаҥҥа баран хаалбыт курдук этим бэйэм санаабар. Миэхэ ким да наадыйбат, били барыта киниэхэ ананар диэбит курдук уже күнүүлээн балтыбын иһин маннык уже абааһы көрөр буолан хаалбытым. Куһаҕан быракаастары оҥорор буолан хаалбытым, чтоб миэхэ внимание ууралларын курдук да оскуолаҕа эмиэ 13 саастаахпар иитиэхпин билбитим. Ону аймахтарым эппиттэр, ити ииппит дьонум аймахтара буолар буолбут да. Ону билэн бараммын бэйэбэр тиийинэ хатааһыннаах иһин буолбутум. Как будто били миигин төрөппүт дьоммуттан ыланнар куһаҕаннык олоробун диэн теманнан понятиелаах этим. Оннук өй халаа киирэн хаалан били бэйэбин низко самооценкада оскуолаҕа ыыстыыллар этэ, обзывайдыыллар этэ, ол иһин үөрэнэ барыахпын баҕарбат буолан хаалбытым. Туох диэн ыстыыллар этэ ол? Эмис баҕай эттээх-синнээх баай этим сөп, ону араастаан барааттыллар этэ. Онтон сылтаан үөрэниэхпин баҕарбат буолан хаалбытым. Ол кэнниттэн аны хаччы көрдүүр туох үөрүйэн хаалбыта улахан класстарда. Бүгүн бачча сумманы аҕалбатаххына, оһоҕуна 5 мөһөөх ынырык улахан сумма буолта. 5 мөһөөх аҕалбатаххына кырбыахпыт диэн. Онтон уже куттанан, страх үөскээн хаалан, үөрэниэхпин баҕарбат буолан хааламмын, эгиэбин да туттарбатаҕым диэбит курдук да, билигин ол үөрэҕим суох, дьэ оҕолоохпун, домохозяйкалаан олордоҕум диэбит да. Вот, оннук курдук аны отчимы миин приставайды сатаан уже били олоҕум алдьанан куһаҕан мысль бөҕө киирэн да уже били мин олоҕум уже манан түмүктэнэр эбит диэн. Оттон ити отчуҥҥун эрэ это аһардын дии. Ону ийэҥ оттон ииппит ийэҥ билэр этэ дуу эбэтэр эппэт этим. Суох мин эппэт этим. Өлөр күнүгэр 2012 сыллаахха өлбүтэ. Өлөр күнүгэр бэйэтигэр ол ис санаабар тута сылдьыбыт туохпун барытын эппитим. А так ийэм билбэт этэ буолбут. Билигин да баччааҥҥа да эппэппин, тоҕо диэтэххэ уже буолбут да буолбут, уже билигин суох таҥара накаастаабыт диэбит курдук да. Ийэбэр ийэм билигин хаастаах, онон били этэн даҕаны, кэпсээн даҕаны наоборот киниэхэ куһаҕан баҕарам диэн хайыыбын. Билигин уже буолбут да буолбут, уже таҥара тэҥнээн хайаабыт диэммин уже бырастыы гынан уже отпустила. Вот. Аһыы утаҕы оскуоланы бүтэрэн бараммын, отой табаарыс курдук илдьэ сылдьыбытым. Оччоҕуна оскуолаҕа оскуолаҕа испэт этим да? Иһэр этин дуо? Оскуолаҕа тохсус класстан боруобалаабытым иһэн. Уже били оннук дьоннору кытта сылдьан да именно бэйэбин истэхпинэ кинилэр туохтарыгар уровеннары тиийэбин диэммин токкуйдаах этим. Оскуолаҕа дьонно табахтаабытым. Эмиэ били үчүгэй туохха киирээрибин да, на самом-то деле куһаҕан буолбут да. Вот. Оннук тохсус класстан боруобалаан уже хас бырааһынньык аайы, хас дискотека аайы ханаабын көтөҕөөрү биир тэҥник биир уровеньҥа сылдьаарыбын, даар гына боруобалаан уже нэдиэлэҕэ иккитэ эбэһээт боруобалыыр этим. Ол тохсус кылааска. Ол тохсус кылаастан уже оннук барбыта. Аха. Онтон бастакы оҕобун беременный буолан бараммын, Тохтуу сылдьыбытым. 2010 сыллаахха төрөөбүтүм. Ол иннинэ 2009 сыллаахха тохтуу сылдьыбытым. Испэт этим. Оҕобор куһаҕан диэммин уже хайыыр этим. Оҕобун төрөөн бараммын как штык били олох испэтэх тохторбун хитиһэбин диэбит курдук да автоматом бара турбутум. Кэргэниин тахсыбакка оҕоломмун. Ол оскуолаҕа дьон оскуоланы бүтэрэн. Ол оскуоланы бүтэрэн барам. 2007 бүтэрбитим оскуоланы. 2009-га үөрэнэ барбытым Бүлүүгэ. Онно үөрэнэ баран бараммын ол кыыспын уже беременный төрөөн 2009-ка төрүүбүн, кыыспын төрөөн бараммын үөрэнэ барабын. Ол баран бараммын ити үс оҕом аҕаларын көрсөммүн оттон бииргэ олоробут. Ыал буолбакка бүтэрэ да. Бастакы оҕобут төрөөтүн кытта ыал буолабыт. Чэ ол хаҕана отой ыты сүөһэ илдьэ сылдьар этэ. Отой били куолаһын да хонурҕаппат этэ. Ол иһин били это мое эбит диэммин иккидин чугунчу тыллаахха иккис оҕобун төрөөн бараммын ЗАГСаламмыппыт. Ол ЗАГСаланан баран ол же киэһэ үттү кырбаан кэбиһэн били үөрэ-көтө сылдьыбыт тугум барыта хабыллан хаалан уже бэйэбин кыайан арыйбат буолан хаалбытым. Ханаабын дэппэт, уже куттана сылдьар буолан хаалбытым. Оннук же 9 сыл олордубут. Олоробут тухары ча иҥин араас проблемалар, игин араас ситуациялар, оҕолорбутун да быдьата сылдьар түгэннэрдээхпит. Элбэхтэ быдьата сылдьыбыппыт, иккиэн иһэр этибит. Киниэхэ кини истэҕинэ кырбыырын билэр этим мин. Ол иһин киниэхэ көмөлөһөммүн да итирбэтин курдук диэн понятиеннан. На самом-то деле кини туох да туоҕа оһохпобут, кини миэхэ айахпар куппаппабыт да. Именно мин бэйэм иһиэхпин баҕараммын иһэбин бу. На самом ону бэйэм бэйэм бэйэбин албыннанар этим. Мин билигин Истэхпинэ миигин кырбаабат диэммин. Самозащита курдук да бэйэбин оправдайдаан боруобалыыр этим, иһэр этим. Оннук курдук моментально по щелчку миигин хайаан кэспитим оннук. Стал моим хозяином ити аһыы утахта. Отой били чүөчэ түргэнник ылларара диэн итиннэ билбитим. Оҕолорбутун былдьатан бараммыт 2014 сыллаахха быдьатан бараммыт онно үс оҕолоохпун. Ол быдьатан баран дьэ ытаан соҥоон да, ытаан соҥоон уонна хаһан да аргыһыы аһыы утаҕы испэппин диэммин да. Оҕолорбун ылан бараммын ол же күн иһэбит уонна бэйэбэр тиийинэ сатааммын Өттүк ырбаан кэбиһэр телефоммун постоянно били абьюзерскай сыһыан да семейный тиран буолан таххарбабытта. Онно ол дэриэбинэҕэ олороҕут да? Дэриэбинэҕэ олоробут. Ол кырбыырын иһин оҕолорум барытын көрөн, билигин уже били травмированный оҕолор да. Оҕолор аха уже маннык кыра эрдэхтэриттэн ол чөшүн кырбыырын, ийэлэрин кырбыырын көрөннөр уже Ото кинилэри буруйдаабаппын. Барытын көрөллөр бу. Ону иккиэн буруйдаахпыт дии саныыбын. Бастаан кинилэри буруйдуур этим. Киниттэн халтаан мин маннык аргыһыт буоллум диэн токуйдуур этим. Но на самом деле оннук буотах. Дьиҥинэн токуйдаан көрдөххө оттон кэпсээҥҥиттэн иһиттэххэ оҕо ааскыттан хаалыннаҕа. Ааспыттан барыта хаалыннаҕа. Били нууччалыы эттэххэ удар оҕустарыылаах буоллаҕа. Бастатан туран төрөөбүт төрөппүттэриҥ бэйэҥ кэннэрэ буолбатах эбит диэн аны оҕо кэлэн хаалан эйигин туоратар курдуктар диэн хас да охсууну ылаҥҥын били нууччалыы комплекс үөскүүр бэйэни хэнэни үөскүүр буоллаҕа дии онтон хаалыннаҕай Онтон 2021 сыллаахха 2021 сыллаахха туохха оҕолорбутун быдьаан кэстилэр. Чууччаат 2021 сыллаахха эпэрээссийэлэммитим. Оҕонньорум баахтаан кэбиһэн чуут өлө сыспытым. Ону бу таҥара баар буолан да, оһаҕына таҥараабар ситэҕэйбэт этим. Миигин көмүскээбэт, били. Кырбыырыгар көрдөстөхпүнэ хайаба көмөлөспөт диэммин ынырык хайыыр этим. Онно бүтэһигэр уже абааһы көрөр буолан хаалбытым. Икки тыһыынча хүрбэ биир сыллаахха оҕолорбутун былдьаабыттара последний раз. Ол былдьаан бараннар эппиттэрэ реабилитацияҕа кылааска бараҥҥыт эмтэммэтэххитинэ оҕолоргутун лишениеҕа бараҕыт диэбиттэрэ. Инньэ диэттэрин кытта мин кыл мүччү сөбүлэһээччи буоллум. Оҕонньорбут арахса сатыыр этим. Онтон иккиэммитин ол реабилитация ыыттылар. Тиийбиппит хайдара били дууһалыын чэпчээн хаалбытым. Хыппырдык, үчүгэй көрүстүлэр диэн курдук да. Но һин биир туох эрэ не хватало. Оказывается, оҕонньорум аттыбар баар, уже били страхым иһин биир внутри иһиджэр кыайан арыллыбаппын, кыайан кэпсээбэппин, били контрол. Эн кинини оннук көрөҕүн, маннык көрөҕүн диэн уже били кэннибиттэн хаҥара сылдьыбыта, ону ылан выпискалаан кэспиттэрэ. Кыайан бу оҕо иһин биир ийэтигэр хайыахтаах, ол иһин ийэ ийэни хайыыбыт диэннэр, өрө тутабыт диэннэр таһаарбыттара. Ол кэнниттэн башы били камень с души упала диэбит курдук да чэпчээн хаалан мүнүүттүү арыллан хэттэ ыһыппытым Кангаласка реабилитацияҕа. Именно бэйэбин онно буларбар көмөлөспүттэрэ. Психологтар кытта үлэлэһэн. А так онно таҥараҕа үнүгэллэригэр вообще били курдук туох эрэ сектата дии санааччыбын. Молитвалыыллар, мин алкоголикпын дии-диилэр кэпсииллэриттэн вообще били отрицанияҕа сылдьар этим. Мин бэйэбин алкоголикпын дии санаммат этим отой. Онтукайым 4 ый кэнниттэн биирдэ осознание кэлбитэ да, что мин кырдьык действительно настоящий алкоголик диэбит курдук да. Ынырык бэйэмсэхпин, бэйэмсэх этим. Билигин даҕаны дефект иһин биир көбөн кэлэллэр. Ол реабилитацияҕа ынырык махтанабын тоойдоххо внутренний ребенокпун да, внутренний туохпун обидаларбын некоторые онно проработала ити с отчимом обиду на матери, обиду на мужа. Өчөһүү баар булаҕына да. Ага, эгоист отой өчөһүбүн отой биле урук. Дигинен оннук токуйдаабатым да буолу гынан буран биле. Өһөскөр буоллаҕына маннык гыныахтаахпын, оннук гыныахтаахпын. Да, оннук. Ону дьоннор кэпсииллэрин истэр этим онно. Сообщество диэн баар. Ону бэйэлэрин дневниктарын ааҕаллар. Ровно мин курдук буолбут ситуациялар кэпсииллэр. Онно уже били харах уулаах да бэйэм туохпун көрөр этим. Онто хаалаан уже били бэйэм урукку обидаларбын да ити оҕо сылдьан ылбыт туохтарбын онно көрөммүн ити психологтарга үлэлэһэммин хайаабытым проработкалаабытым. Вот онно таххан бараммын хэттэ буолан баран онно зона комфорта оҥостон кээспитим. Соцсумҥа таҕыстахпына куттанар этим. Бары миин хайдары көрөллөр. Короче, онно үчүгэй сылаас, айах дьону сыһыаннаһаллар. Эйигин ким да туохта диэн таҕыстаабат. Зона комфорта оҥостон кээспитим, ону хэти сыйбар уже таххабын диэммин уже сыл туруоруммутум. Таххан бараатын хиргэ көһөммүн, олохпун хаҥатта хаҕылыырга диэммин атын хиргэ көспүт, улууска көспүтүм. Онну курдук кэргэммин кытта арахсыбытым номнуо 5 сыл буолла. Кэргэним билигин хата дьоллоохтук олорор, ыал буолан, дьол эрэ баҕарабын, ыал буолан. Оттон онну тахсыбыкын кэннигин эккирэтэ сатаатаҕа Уже били миигин били задевайды сатыыр этэ. Ону мин уже уруккум батахпын бабатта дии. Уже бэйэбин билэбин бэйэм хайдах да аха хоруйан били дадына түһэр сатыыр аха ону хайаабаккабын ити таҥара онно улахытаммын крещенный крещист буолбут ол иһин били таҥараҕа иһин хайыыбын аха сүрэхтэнэн киһи хара буоллум диэххэ сөп. Оттон ити ыарахан кэмнэргэр ким эрэ кимиэхэ эрэ санааҕын иһин кэпсиир киһилээх этиҥ дуу, уһуох этэ дуу? До реабилитации, да? Или Ох. Барытын бэйэбэр тута сылдьар Тоҕо подруга диэн суох этэ, чэ собутыльники диэн буолар буолбут да. Тэҥҥэ аргылыыр, чэ ол өттүгэр эрэ. А так эйиэхэ ыарахан кэмҥэр кинилэр тиэрэ хайыһаллар этэ. Оҕо сылдьан эмиэ суох этэ, доҕор атас. Суох этэ. Олох били кимниин да маннык кыайан кэпсэппэт этим. Ынырык кыбыстар этим. Ото миигин били страх осуждения да онтукайым билигин да баар. Холобура билигин тоҕо эрэ диэтэхпинэ миигин тоҕо эрэ дии саныахтара диэбит курдук санаа эмиэ баар. Но вот таҥарабар үрдүк күүспэр постоянно үрдүк күүспүн бэйэбин кытта илдьэ сылдьабын. Ол көмөлөһөр. Оттон ол холобур здесь собутыльниктарым диэтин Олору кытта тугу кэпсэтэр этигитий, холобур, туох эмиэ өйдөөх анаалаах дьон этилэрий? Олор аха барыта барыта били аргы өттүнэн ким ханнык билийдээбитин да, ким хайдах сылдьыбытын, ким ханнык дьаарыны хас дьаарыны кытта сылдьыбытын барыта ону кэпсииллэр этэ буолбут Кыргыттар да бааллар, ол кини табаарыстара да бааллар буолбут да. В основном былаана кини дьаарылары кытта аргылаабат этэ. Тоһуйтахха дьаарылартан бэйэтин маннык намыһахтык көрөр этэ. Именно чешелерге күүстээх. Ол иһин аха, ол иһин былаана именно чешелер кытта мин подругаларбын ыҥыртара-ыҥыртара короче аргылыыр аргылыыр этибит. Ону көрөн турдахпына били изменя изменял диэбит курдук да ол иһин аны инньэ диэн чиэһинэ киниэхэ бэтиэрэттэххэ хайаабат итэҕэйбэт итирик этиҥ быты диир но хайыр да кыаммах киһини кыайан олорпаппын ол иһин аахса барбаппын диэбит курдук Оттон арахсарга оччоҕуна реабилитация киирэн баран бааһыраммытын да Ол иннинэ 2000 сүрбэ 2019 сыллаахха по закону арахсыбыппыт. Онтон ол киһим куттаабыта арба куттаабыта. Эйигин суох олорбоппун бэйэбэр диэн. Ол иһин гражданский олоруохха диэн буолла. Били аһынабын уонна миигин буруйдуохтара диэммин куттанабын. Тоойутахха эмиэ ол эмиэ ноолоохто 16 саастаахпар бииргэ табаарыстаһар табаарыстаах этим. Дьиэ үлэбитин бииргэ толоробут диэн диэбит курдук да. Онтукайым буоллаҕына арай биир үтүө киэһэ ысымысытта оһоҕуна телефон били маннык деревяшка курдуктар да ону ысымысытта мин эйигин таптыыбын диэн. Ону мин били отчуммуттан страҕым бүппэккэ уолаттар чугаһаппаппын. Хоруйбутугар «Һуох мин албыннааммын, һуох мин уоллаахпын» диэн хоруйдаҕым дии. Хассыныгар арай дьонноро кэллилэр дьиэбэр. Кэлэн бараннар маамата вообще баттахпар түстэ уонна сурук хырайбар быраҕан биэрдэ. Онту көрбүтүм арай онно хоруйбут. Мин бу Светата суох олоҕор боппун, кини миигин таптаабат эбит. Бырастыы гыныҥ диэн баран бэйэтиинэн каспыт эбит. Ой, уонна ол күнтэн хаҕалаан уже били туох баар бу миигин окружайдыыр дьону барытын абааһы көрөр буолан хаалбыт. Онтон ол туолугар бара-бара могилатыгар бара-барабын ытыыр этим, ханаабын онно этэр этим. Онно ол албыннаабыппыттан били чувство вины үөскээн хаалбыта. Онтойбун эмиэ бу реабилитация кэлэммин проработкалаан, сурук суруйан, уматан диэбит курдук аһарыммытым. Ол иннинэ манна отой внутри, отой ынырык глубже кистээн каспыта эбиппин. Ону били тренинг ыыталлар эбит психологтар үчүгэйдик. Өлбүт киһи уонна били аттыгар олороҥҥо хайыгын. Онно арыллан кэлбит ол манна внутри тутта сылдьарым. Ол табаарыспа ханаан кэлбитим. Уонна истерика игин ынырык буолан хаалбыт. Блин, даана хаҥырарбар хотя ком горле диэбит курдук да им биир баар. Оттон бэйэни истэххинэ хайдах буолааччыный? Айдан айданнаахтык иһэҕин дуу эбэтэр Бастакы бириэмэҕэ отой били веселье да, онтон уже бу кэнники бириэмэҕэ дноҕа түһэн бараммын. Уже постоянно каждый божий день иһэр этим көтүппэккэ икки сылы быһа көтүппэккэ отой баҕаһыҥҥа тиийэммин хаччы көрдөхпөр диэри до дна түспүтүм. Онно ынырык агрессивный этим. Отой били барылары ырдьыгыныы сылдьар, били оҕолорбун даҕаны замечайдаабат этиим да. Аһыылларара, хайыылларара, утуйалларара вообще отой били аха, вообще били бэйэбин эрэ саныыр этим. Хаттара аргыс бикиһиннэ. Аха. Били хантан араарга булбут киһи диэбит курдук. Бу реабилитация пост киирэрбэр эмиэ именно били оҕо пособиетыгар эрэ хайааммын да иҥсэрэн диэбит курдук да. Ону ыламмын иһин биир иһиэҕим диэн темалаах киирбитим, справка эрэ ылаарыбын. Онтон ол кэргэммин таһаарбыттарын кэнниттэн дьэ били бэйэбин булан киирэн барбытым. Я настоящий алкоголик эбиппин диэн. Оттон бу аргы иһэн бүтүөххэ диэн хана хаһан кэлбитэй? Ол реабилитация таммалаа дии. Именно реабилитацияҕа хатан бэйэм аргыһыппын эбит диэммин онно киирбитэ осознание да. Оҕолорбор төһөлөөх элбэх туох оҥорбуппун, олортон бырастыы көрдөһүөхтээхпин игин барытын онно хайаабытым. Мин бэйэм олохпун оҥорботоҕо эбиппин диэммин санаабытым. Ким эрэ этэринэн да, например, бывшайым этэринэн олорбуппун да, кини туох диэбитинэн хамсаан, кини туох диэбитинэн кэлэн бараан диэбит курдук олорбуппун. Онно сыыһа сыыһа толкуйдургун толкуйдургуттан буоллаҕа дии. Именно установка барбыт диэххэ сөп. Аха, программаланан кээсиппин. Онтон дьэ хайдах тиийэн кэллэй? Хайда эрэ барыта дьэҥкэ буоллаҕа дии. Барыта биллэр буолла, өйүҥ ыраарда да. Аха, вот. Именно ити туохха оннук хайырбар аргыттан босхолонурбар диэххэ дуу. Бу үрдүкү күүс диэн баар. Үрдүкү күүс киһи хайдах көрөрүнэн хайырһап у всех разное буолар. Миэхэ үрдүкү күүһүм мин айыы таҥарам буолар да. Миигин бу баччааҥҥа диэри араҥаччылаан, мин олоҕум маннык буолуохтааҕын хайаан сирдээн да, син биир шанс биэрэн, баччааҥҥа диэри маннык аргы син биир аргыттан өлүөх диэммин диэн уже үөһэттэн ыйан кэрдэн турдаҕа да ону бу 32 сааспар өйдөөммүн этэҥҥэ баран иһэбин олоҕум. Эрдэ өйдөөтөҕүн. Аһаа, эрдэ өйдөөбүппүн диэммин ынырык махтанабын. Ол сааһыран өссө ыарахан буолар. Уонна бу куоракка куоракка көһөн кэлбитим билигин оҕолорбун барыларын дьэ группа баар эбит анонимнай алкоголиктар диэн. Онно сылдьабын хас нэдиэлэҕэ иккитэ минимум сылдьабын. Да үлэ үлэлээх иһин буоламмын. Онно киирдэхпинэ отой били семьям курдук. Ким да эйигин осуждайдаабат, ким да эйигин туора көрбөт, бары биир семья курдук да. Киһи бэйэтин проблематын кэпсээн, хайдах үтүөрэрин аргыттан босхолонорун кэпсээн, ити программа 12 шагов диэнинэн барабыт. Ону спонсоры кытта барабыт, ол иһин били спонсоры кытта күннээҕи 11 шагы эбэһээт анализтаан да күҥҥэ хайдах хайдах чувствовать сылдьыбыккын, игин барытын кэпсээҥҥин уже киэһэ ырааһыраммын утуйаҕын.